kéné melah né di cari Pak Man. Ngai-ngai kéné to. Né hasil panén Pak Man kéné né. Di umuné gedé to. Oh, jeg cagaran mémén ngaba nasi jeg. Né kéné né abahan. Jeg temen-temen dan kéné biu betul sih demen sih dia. Demen ya bukannya hasilnya kan nah, semangat lah dan aku. Soalnya lelungan hasil kéné patut nunggu jelék dari petani, Pak. Di suban ada hasil ngadep sing laku. Nah, jani kadang-kadang pangsa pasar masih apa dan suka gitu. Aja. Di suba raga panén kadang-kadang udah, di sing panén mal gitu. Sudah anak nasib dari petani belum gitu. Nah, yang penting sing sampai apa dan dah mengenorkan anu semangat gitu. Jadi pang sing raga mekangang nasib, jaba jeg sing lah nyang apalan sampai kenapa kau baca anu gendingan. Ada aja tapi nah, kawan apa ada kan asal ingat gitu. Nah, Anggon ngibur-ngibur, nah, ngibur di cari gitu. Oh, gabah-gabah gitu. Tapi pesunya gitu aja. Nah, lo udah apa, Dut? Kusino mana? Né mangkin aturang titiang. Inggih pidaging mapinaweg titiang. Ratu dané sareng sami pamekas mantuk ring prakanti. Pamekas sané seneng magarapan, makarya ring cariké ané kabaos dadi petani. Wenang luh kamarana. Ring cari. Nama kunteng mangkin baosang titiang boya nénten tios, wantah ngeninin. Ané kabaosang nangluk merana, iriki pamekas ring carik, ya. Manut lontang catur yoga. Yéning indik ané kabaosang nangluk merana, boya ja nyen titiang ngawi-ngawi puniki. Niki wantah manut ring lontar sané kabaosang lontar catur yogané, ya. Iriki ring jagat Bali. Nah, pamekas lantas iraga ada dini, manresti di jagaté ané kabaosang dini di jagat Bali. Sabdan Ida Durga Dewi. Ring lontar Catur Yoga punika boya nénten tios, wantah ngamaosang saparidabdab sabdan Ida, tabik pukulun titiang Ratu, linggih Ida Hyang Durga Dewi. Ring aji Jaya Kusuma. Nah raris maka unteng daging sabdan Ida Durga Dewi wantah mantuk rangan Ida Aji Jaya Kusuma. Upacara. Nang loka marana. Samaliha maka unteng daging sabdan Ida Dewi Durga. Punika boya nénten tios wantah ngeninin parindikan sané kabaosang upacara nangluk marana. Saluiring. Marana cari. Makaluir napi ja sané wénten, marana-marana pamekas iriki ring cariké punika sané kabaosang ring lontar sané manut sabdan Ida Betari Durga. Wah. Sida lebur. Maduluran. Upakara. Inggihan makasami punika maranané sané wénten ring cariké, wénten bikul, wénten balang uled. Napi ja kumatap kumitik. Punika sida kalebur kaparisuda wantah maduluran antuk upakara, boya ja maduluran antuk zat kimia kémanten niki. Duaning sotaning iraga nginut né madan agama, agama Hindu to. Sami punika wantah kalebur antuk upacara manut ring lontar Catur Yoga. Oh, iya. Nya esan ini yang dicari sih, lho. Nah, gitu, Cek. Hidup iraga ngorin anu ke warga petani, ini nama gugu kaget nih. Nah, astungkara dengan upacara, upakara, sida, nah, artinya rahayu lah, iya. Karya dicari, nah. Pang nyak dong segeran, Dik. Hasil-hasil iraga jani kan nak dek lat ngawan kimia, ngawan kimia. Ya, kimia. Nah. Nah, gini masuk nih. Jangan apa nah balinin nih. Apa nih? Jadi gendingin gini. Gendingin biu sih kan. Ya, karena biu ada, kéné jeg biu makan gitu jeg. Wah, di rumah apa jado? Mau ini kita yang biu itu cuma. Di kuda adep sih nih. Yang adep cuma ada timpal nih, mergo mulai ke umah bang biu gitu.